cylch i ni fan hyn ynghylch y Defaid. Mae Brith sy'n gynhenid i Sir Drefaldwyn a Gogledd Ceredigion. Ac yma i fwynhau'r cystadlu gyda fi, mae rhywun sydd wedi bod mewn yn y cylch yma cystadlu digon yn y gorffennol, ynddo fe? Bethan Evans o Pendre Llanfihennel yn Creuddyn. Bethan, rwy'n hyrdod sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Be yn chwilio amdano fan hyn? Achos mae'n dipyn o wlân yma, mae job i weld nhw. Os byddwn ni'n gweud bod yn chwilio am corff y tin, yn ôl teip y bryd sydd gyda ti. O beth fi wedi gweld bod yma hefyd, ni wedi bod yn cadw llygad i fel dosbarthiadau eraill. Mae'n edrych am rhywbeth sydd yn smart iawn o ran y drychiad. A hefyd byddwn ni'n gweud corff eitha sgwar. Dyna'r fath sydd wedi mynd â hyd yn hyn bore yma. A fel ti'n gallu gweld Meinir, mae yna ddewis da iddo fe, byddwn ni'n gweud. A eto, mae chwarae teg, mae brydwyr wedi dod mas yn gryf eleni, wedi gael ambell i flwyddyn o hoi, ac yn barod amdani. A mae'r beirniad, fel chi'n gallu gweld ar hyn o bryd, mae'n gosod nhw mewn rhyw fath o drefn. Mae'n debyg yn dywe. Dwi ddim yn chwarae yn bwyty o gwbl, mae fetha cyflym yn dywe. Mae wedi bod yn go chwym bore yma chwarae teg, a fel ni'n gweud, dosbarthiadau mowr wedi bod â fe yn yr hen hwrddod a'r hyrddod blwyddi. A eto, mae'n tynnu mas ar beth sy'n siŵr fod yn dal i lygadau, byddwn ni'n gweud. A mae'n ambell un fi'n credu fydd y tua fi'n mynd i'r gweud sydd wedi dal yn llygad ni yn ystod y bore. Wel, ar hyn o bryd, beth mae'r beirniad John Geraint Jones, Cefn Brith Bryniau wedi gosod yn y safle cyntaf dros dro, yw hwrdd cryf iawn yn dywe, achos mae'n rhaid i gofio o'n hwrdd wedi cael ei eni eleni. Eni, bydde fe, na ti, a eto, ti'n gallu gweld fe, mae gefen yn sgwar, dim pant yn y cefen, a mae goesau fe hefyd yn sefyll, mae'r 4 coes yn sefyll yn sgwar hefyd, sydd yn rhywbeth bydden nhw'n chwilio amdano, ynddo fe? A mae'r hwrdd yma o eiddo Thomas Roberts yn Nimbych. A maen nhw wedi cael sioe dda barod eleni. Ydyn. Fe ath ar y safle cyntaf a gael yn yr hen hwrdd, dosbarth cyntaf. A dwi'n meddwl wedyn, yn yr ail dosbarth fi oedd mewn, eto a oedd yn ail fyny hefyd dwi'n meddwl. Felly mae fe mas amdani. A chynta gael fan hyn, ar hyn o bryd? Karen sy'n fan hyn. Karen sy'n fan hyn, Nefyn. Eto, Karen yw caderyddes y bryd eleni. Felly eto, Karen yn driw iawn i'r sioe lleol hefyd, ydy, yn gogledd, wrth gwrs. A mae'r sioe bach, yr un mor bwysig ar sioe fawr, achos dyna asgwr yn cefn o sioe fawr, yn dyma? A ti'n gwybod beth, mae'n le da hefyd i'r ifanc i ddysgu yn y gyfer, ti'n gwybod? Mae nhw'n cael y cyfle ar falle lefel llai o faint. A eto maen nhw'n dysgu siwrt gymaint o fod gyda pobl a bod gyda'r Defaid. Felly mae'r sioe bach eto Lenny wedi profi'n rhai llwyddiannus iawn byddwn ni'n gweud. Mae wedi bod yn amser caled i'r sioe bach yn dweud gael gymaint o saib. A'r un fath ar sioe fawr yn dyfe, ond mae pethau'n edrych yn addawol eleni, a sioe bach yn cael hwyl arni. Odyn yn sicr. Ni wedi bod i ambell i sioe bach yn hunain, ti'n gwybod, a eto mae'r dyrfa sydd wedi troi mas i fe'n anhygoel. Felly mae pobl yn barod amdani eleni, a ti'n gallu gweld na o faint o pennau o Defaid wyt ti wedi gweld yma heddi. Felly'n braf o beth. Gyda chi sioe ddiddorol iawn yn Aberystwyth o'n i'n clywed gyda'r Defaid, Bethan? Do, sioe gwahanol iawn. Dwi'n ddirprwy bennaeth, felly dim hwn yw yn job i fel petai. Na ni beth a gweud, ti'n abod y stoc yn dda. Felly, gaethon ni hwyl yn sioe Aberystwyth, lle fi oedd yr ysgol, mae'n ysgol lleol wrth gwrs, ysgol Pen Llwyn, Capel Bangor. Mae ar stepen drws safle sioe Aberystwyth. A gaethon ni brosiect gwahanol iawn, lle dath Tom y gŵr ar grŵp o Defaid i'r ysgol ato ni, a gaethon nhw yn arddangos ar y diwrnod. Felly oedd hi'n wledd a plant wrth i bodau. Wel, dwi'n siŵr, ond nhw'n ei seithfed nef yn cael y cyfle yma, achos mae'n siŵr oedd rhai ohonyn nhw heb weld Dafad yn iawn o'r blaen. Na, ambell un yn cweith y siŵr beth i wneud, ond erbyn i ni fenni, oedd pob un yn gallu darwe na, brwsio a golchi. A na sy'n diddorol Meinir yw mae nhw wedi enni'n diddordeb nawr ac yn mynd â stop bach i hunain i sioe Capel Bangor. Felly mae'n profi yn y gywer, rhoi'r cyfle. Rhoi'r cyfle ac wedi llwyddo. Ydy, yn gwmws. Wel, ar y nodyn yna, ni adael i am ychydig. Wel, na, dwi'n credu bod y canlyniad da ni, waw! Wedon ni bydde ddim yn hir wrthi. Dwi ddim wedi bod yn hir, ydw chwarae teg. Na, ti ddim yn gwbl. Gwbod beth yn chwilio amdano. Thomas Roberts o Ddimbych yn ennill y safle cyntaf gyda'r oen chwrdd. Diolch i ti, Bethan. Iawn, gawn ni gael Thomas draw nawr i gael sgwrs, ond Diolch yn fawr. dim Thomas sy'n dangos heddi. Mae'n fawr, dwi'n meddwl bod wedi blin ar ôl nithio, dwi'n meddwl. O, dyna beth sy'n bod? Ie, overhang.
Beth yw'r broblem? Ti sydd wedi bod yn dysgu a paratoi fel flaen llawn, dim yn arddangos heddi? Wel, nes i allan eithir ond dyn ddim yn esgus. Na, mae gyd wedi bod yn giant effort, dyn ni gyd wedi gweithio fel tîm, fel dyn ni'n gwneud bob blwyddyn, a dwi ddiolchgar i mam a dad. Pob sydd wedi helpu ni. Mae jyst neis cael bod yn ôl a dangos. A ti wedi cael tipyn o lwyddiant o'r rhain yn y gorffennol, a diarach bach sydd â chi, fe? Ia, diadell bach o Speckled. Mae dod ni cael llwyddiant yn 2019, so ni drio wneud eto lenni. Wel, mae'n edrych yn y ddawel ar hyn o bryd. Chi wedi cael clean sweep ar hyn o bryd, ych chi? Do, ar hyn o bryd, do. Blaw Mharain Blwydd yn ail, mae'n iawn dydi. Agos? Agos iawn. Agos iawn. Mae'n agosletliad da iawn. Oes. Maen nhw'n greu i gyd. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn i'r ddoi ohonoch chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi.